Pada suatu hari, ada sebuah keluarga kucing yang hidup bahagia. Di suatu pagi bapak kucing pergi bekerja ke sawah, dan anak kucing pun ikut membantu ayahnya di sawah. Mereka bekerja sama dengan para petani kucing lainnya untuk menanam padi mereka, agar pekerjaan mereka cepat selesai dan bisa dijual. Dan ibu kucing sedang memasak di rumah, dan akan segera mengantar makanan untuk mereka setelah selesai memasak. Dan para petani kucing di saat itu sedang membajak sawah untuk ditanami sayur, dan juga mereka sedang menunggu makanan yang akan diantar ibu kucing. Dan setelah makanan datang, mereka pun menikmatinya bersama-sama.